Good morning, Jotana and YouTube channel. Tini Ang Tini morning walk kaine. Asli dini ang west mono morning walk rakhasia. Ingkai tini mono tabo fungi pasta baji tongo. Tabang morning walk khai tongo. Morning walk khaite khaite ang tini vlog video buklaine. Nga abono tini narok bahai. Ani o video non aji. Pulen sing paket zera. Saja khangke ba. Je kata lok khangke subscribe khadi. Subscribe khai khangke. Tai like buklai di. Or video no saja khangke. Tai comment box so comment buklai di. Like phungo hangkai. Am sake sinyo kamio. Tong thogo. Tam ba hangke. Nasidi. Keto mamang green color in dong na sida sike tong thuja go angkai na sida ko jotono keto mo kai schools yang keto mamang jotono ga abono ang tabok doi golawan ni dugani simi himbi ang blog kaine te morning walk kaine kai tinin kha ani school holiday Abun bagang phone tati na basa ka monwa khanya ni bena rok nai tongdi tai kuno tinin kha busubar din busubar kai khanang friday sukbar kai sukbar dinang sen sini doi gala team rock simna kata sarawa football tournament thungane aboni bagai baikang excited thungnani bagai tai sini parani borok bo jotono thungnani bagai excited singlai jak ke sini team rok bo jotono sini parani borok ta nani bagai kaham ke thnya hengkele afrole hinjak baine simna karasora tournament sin doi gola team rok thungna pro sini kami borok thnya hengkele like hinjak baine ri mane leader baita captain bai amono norok hanya bolong na tungni ang tam nungman tai harta ang tabok tangi tongo mono kanya dugano sokpaijak jotono daigula dugan nokruk jaya ko engke ang makhang busku jaya ko mun bagai mukol joy durain doha makhang sitra bai ikona sidi daigula dugan no ang phai sokpaijak dugan khurja ko kebo dugan ni malik phai ko engke ang tabok thangnai amti sini daigula dugan kha ang tau thanai monwa khasinai orun sini no nai tong orun sini start khai tong ang blog monwa khai tong orun sini no amo hangke taklai ko kol khurmani mai bornai rongni bagai tei rok mainani bagai am bagai kol khurmani ojoga supply khurmani ta pointmo fitting khaisi ko ta pointmo chalu khaisi ko bisingo supply tongo naidi o lama bolong khai tongbaikha ang sanambu songo sini doigolani parani borong o bolong ni lama rogo hogri khangke ang nongno koijao ta okora sakar dong tai je sini doigola battery charge rokhono o ani video no naito khangke mam photo naito khangke please norok o lama bolong rok kisa hogri jabaidi bolong
bolong mane lama bolong rok hoka hingse lama rok kaham eba kotor tebo kaham jaga eba जों sibuk rok gori rok umuta am bagai tebo clean khajang ke naithogo am bagai ang koi jao jana bid naitongnai doigula ni borok no sa lama rok hogi badi ke phano ai keto kroksa basajak omong khan dara tam khanya phakya ojaga bo ketoni ikota tainai rai jabra hok tongo ke phano basaya kho bosim basakha ang tau thangi tongo nogo kifili tongo hingkai mono ang phaima lamatei thanglia nogo ang tabuk para para hapinai para ni borok hada bacha kha eba bahaya tongbai para ni borok fungo negena hingkai ang tebo monwa khaikemo mane hachalo thangma khamo ang phanya puro bezal mane thana puro se thangano phanya puro hingkai kosto nang aun bagai ang ani wan sungmani ang tabuk bicycle kaise payoi hingkai GoPro Hero 9 kaise paini am kaise paye vlog video start khaine hingkai mono apukai hasal gurung ma khata mane tabuk tam hinai suppose bolkathar try je ang thangman sa thanai bicycle bai without bike mane bike biata bicycle cycle bai thanai tare abono barang borok tangai tongmani joto men basa baikha basa oi musuro seto oro tiklai tabu kheto reni bani kheto ya ja da tongo jagao sini para gana gini rok omong gini joton para gana gini rok sini gusti rok eba ang mami mama toy yong nana thagu rok laimani sokpaite nogo nogana wata getabuk ang mukhang rok susinai brazo khaksinai nai tongni blog naji nung ani background hunganya kheto nung nai kheto green color khe am chicken nai thuk khano ko khuri jang khai no bahai nungga kinyo pa dong doigala pa dong bahai no sabadi kisa hingkai ang tangai o boya mai theba ka hingkai o boya mai ningkha ang agi khai boya mai thepaya mane korita agi korini bagi nga mo order khaina haka mo blahe chawo blog khaina dong ni bagi tam bagi cha hingkai omong kha tabuk suppose kori king tokhani ni boya mai ngai ninga pro blog video khaina da hingkai ang omo ambi hiningo ang mo Flipkart order khaina mani tabo ang mo use khaikya hingkai tabung khang khorang rok chiron ke sapano mane video wa khorang kotor umuta mon baga ang o boya mic no use khayo tei sound kaham quality khayo tei ani o je blog video nai tongnai je video nai tongnai ani om jotono borbo kaham ga ani khorang rok khnabu agi hingkai ani kori ni bagi ang o boya mic no use khaya hingkai mo tabung khai use khaimani hingkha blaike quality kaham khorang rok kaham hayo mon baga ang o boya mic no use khayo ta
khorang kahamla ka sari do khorang kahamla ka sari comment box to khorang je bloggers ko kon khanyera musumai do oh boy am I the fighting only 300 kin mane phongni mokhangok subaika ओमफ्राय tabok bungkha maisanani mairok songwi tongoma tai ani rang dai horika 1500 ani Google Pay wa 1500 rang dai horika notification phaido yangdi 1500 gang 700 1765 mana tongta ngai tabo video khaima phungo 1500 mane 1500 rang that mane rihor ta na Google Pay yang te video khai tongman te yang te notification set ka biang yang hayang ge ang boro khasa yang man thai tong ta ngom bang yang te notification phai kai like happy kai tam khai ni tini to kono khanya ni kri tama hai ke lai do sana mu sama ka haise sini lai thanai 5 tarik wa 5 tarik ta 5 tarik wa teacher day program sini teacher day program ro khlaimai ro blaike sang cost nangkha tai sini decoration khaimar ro naithoka tabana blaike sanamu songo ani mi song tai ani classmate sini class 12 lok blaike or teacher day program khaimar jaga wa blaike khatung khaja ka khlaimai bage amsake program logo naithoka tai apro ang mono godoi ang apro town thango ta mane gibro pani ni bage teacher day mane ani personal ni bage an bage yang thangmani ga ano call khayo call khajang ga ang mane ano sungta ni background black dots inuta mono ga ang no kre ang apro town thangmani nogo kifilka horni 7:30 wa sopai ka direct nge ani dolog phai mano ani background black sanda keta okay black ke chin teacher day program naithok ja khang video khaimang ani phone store phone thanga ambagai video bung thanga ngai okok sang tongmani jarawono ani phone store phone thanga jaga kadika space ngai tin bagi blog am sukno jotno no hambai te lam sugani YouTube channel no te norok hai sanam busongo ano sajak tong hangge norok subscribe khaidi te like khaidi te comment khaidi ang tai video upload khani ang kuno idea kering tong khaman bagai norok bo ki sano idea rizadi tin bagan suma jotno no hambai